Grade 10 or English textbook zeén asé, ígor mazé zeén painting or uggwá unit asé, ígor mazé onoráre painting or babote foráiye dé. Toi éçe bout dhílla painting asé, zeén niki watercolor painting asé, mural painting asé, fresco painting, bout dhílla painting ókkol niya. Éçe abotor uggwá canvas mazé tulé dé zeén niki acrylic color ókkol loiré. Toi acrylic ziín niki painting gorá asé, ei ínore tuillé dé onorá ziín display mazé dahár ín hon hoilé onorá ehón fua dekón dé íba Muhammad Zubair. Toi ígottu aijja bout kessú hotá fusár loiyum, toi ígor forisoy saiyum, toi íba keén gorí soler, íba hondilla bointo sar, toi íbar detail aró dase añára. Bicéc gorí añár guruttofúrno asól ziníc án óilde nakor bará gusto, ar thuitta beram, hala zondis, baicca no diba, tiumar, sormorug, utani rug, gaa fesara dur. Ínolla Allar rahámote ekdom guarantee asé. Yes. Eén ocúd asé de, alhamdulillah, tiañ ferot diya foillé dó, añí así. Bála gorónno malik Allah, onorá zodi hoón, onor rukiyan bála no, mui añí proman óile tiañ ferot diyum. Ji, hás gorí inolla dase uncle ki de guarantee der. Guarantee. Ei nila e dóronor biyaram inolla iriya. Inor ocúd to ede available asé, Allah dua. Inshallah. Assalamu alaikum. Acá gorí onorá beggún gom asón. Alhamdulillah, onorár duaite Allaye añáre aram raikké. Toi aijja onorálla areggwá episode loi aiccí. Toi ígor mazé uggwá Rohingya young artist loi forisoy gorí dim. Ze artist ígoré yar ageyó forisoy gorí dilam onorálloi. Areggwá bicí interesting video loi aiccí dé. Óntolla Play Store ttún íbattún kessú hotá fusár loi. Assalamu alaikum, añár nam óilde Muhammad Zubair. Añí Bormar mazé Moidongot táitam. Ehón añí eçé aiyóre Rohingya kemfor mazé Thengali Block G2 kemtor héçe táki. Añí uggwá Rohingya young artist. Óntolla Muhammad Zubairore beca beci cúkuriya, tuáñr forisoy diyé de Allah buli. Toi yar baade tuáñttú kessú hotá fusár loibolla sailé hoiba né? Fari. Ready né? Ready. Toi tuñí ziín art goijjó eriya, ei endilla art ín goríbolla tuáñre idea hone diyé, tuñí mal fottor ókkol hoçé faiyó? Onoráre ziín niki display mazé dahádde asé, ei ze canvas ókkol, canvas loiré art goijjé dé, ín beci asé Muhammad Zubair tulle, Muhammad Zubair fúañti aró sáñti ókkol accíl. Toi éçe botor beggúnottor expert óilde Muhammad Zubair. Toi eggúa yar ageyó bout art goijjé, yar ageyó éçe bout kessú goijjé, onorá ziín dahái sona. Ki hondilla hondilla cúndor cúndor art ókkol goijjé dé ínore. Toi endilla art ín goríbolla tuáñttú idea keéngorí aiccé, tuñí mal fottor hoçé faiyó, ín keéngorí re bonaiccí, ei sisan ekká hoó tá. Assalamu alaikum. Añí yar age mani canvas no goittám, pencil loiyóre pencil skill goittám. Toi pencil skill zeto gorír, añáre mani sar onorá zeén no dekón héen no, añáre kiyaror mazé sóori goittó. Héçe añáre ín art gorí de dekór mottor mani héçe loi giyé. Ziyán niki kiyaror office kemp torot asé, police kemfor dháke. Hé yíanor loi ze añáre mani campusor mazé hondilla tulé de hín, añáre oinno héçe uggwá endilla afa asé, híbar híntu idea ókkol diyé. Idea zeto diyé añára híntu sai sai, mani hín practice gorí gorí campusor mazé, mani YouTube ottu sair, ar oinno kiyóttu sai sai goittám. Kintu kiyá bala añára YouTube ottu no sai, añára nizor gá nize banai banai endilla campus ókkol tuli. Ji Zubair, thík asé, beci cúndor óiye. Toi éilla tuñí gorí somot tuáñr fúañti ar honó sáñti accíl né? Accíl, zeén niki Riasuddin hoór héen añáre mobile loi aró modot goijjé. Mani YouTube ottu sai. Mani YouTube ottún keéngorí ere painting ókkol, art ókkol ki draw goré de, ei ínor babote video ókkol aní aní tuáñre dahái dibó. Endilla yián goillé cúndor óibo, endilla system loi goró, endilla image ennare aki añára, endilla sketch ennare gorí, endilla endilla ki ókkol dahái dibó. Idea ókkol dide, kintu kiyá bala añáre idea no de. Añí yá bala nizor gá nize banai banai, yó de YouTube ot tuli fari. Tuñí fulai inti YouTube ottu video ókkol sairé cíkko, ehón tuñí nize baze banaiyóre YouTube ot tuli faro. Ji. Uddúr expert ói giyói. Toi macállah, beci cúkuriya, beci gom lager hotá no fúniyóre. Toi endilla de goró. Only nize ekka cíke táile no óibo, nize cíki de ín ar zone cíke fare de endilla expert boni za goró. Hén? Ji. Toi óntolla tuáñttú, tuáñr daily life mazé tuáñttú beci ki goittó gom lage? Mani añáttu artist ín gorot táile gom lage, kiyólla buli hoilé, mani maincór fuainde zai, mani uan iyan kala ere hoijja de. Ín añáttu gom no lage. Añáttu mani hoijjare kiyá no saiyóre, ín gorí fari de añár. Mani fuain, bout fuain ókkole eilla rasta ógoror mazé boiyóre cómoi fálai de elar. Hoijja gorér, maramari der, bout dhilla cótani gorér, bout dhilla kala ókkol kalar, ere bout dhilla hoijja ókkol. E ín gorattú tuáñttú eilla art ókkol gorí táka, painting gora táka, mani ín bála lage. Thaimmanore házor, mani cúndor gorí goille házor laga bála lage ar ki. Toi cúkuriya. Toi yar bade tuáñttún Montu dare ki óito mone hoór? Mani Montu dare añáttu uggúa endilla famous artist boni mone hoór, beci dhoóñr. Mani beci boro uggúa giya artist, mani great artist boni mone hoór ar ki. Ji. Thík asé, toi Allaye tuáñr giya niyotoré kobul gorí louk. Añára dekít fari, zeéne endilla uggúa Ruáingga artist Muhammod Zubair, enne ere kore maincé ki force loi sinok, artist Ruáingga Zubair en hoiyé, toi añára sob somoi dua goijjum, toi tuñí yó de asé hard work gorí táiba, hámica ki gorí táiba, hard work gorí táiba. ကြိုးစားအားထုတ်မှု ရှိနေပါက ဘာကိုမှ မရနိုင်လို့ စကားမတဘူး ရှိပါတယ်နော်။ Mani honó uggúa maincé zodi kucíc no goré de endilla óile, yó uggúa kissú no fare. Mani kissú faite mone óile hámaká ki gorá foré, kucíc gorá foré. Ónto kucíc goillé tuñí ki gorí fariba? Tuáñr fendhar mazé rok gorí fariba, foóñsi fariba. Toi kucíc no goillé ki gorí no fariba? Foóñsi no fariba. Nothing is achieved without toil. Kucíc sára tuñí kissúre hásil gorí no fariba. Óntor fottígan ki goró, tuáñttún kucíc laga foribó. Kucíc lagai de endilla óile hámaká ki? Enarare Practice man makes perfect. Mani practice goré de te practice makes practice man makes perfect. Perfect. Perfect bana. Mani zeto practice goriba, eto tuñí ki óiba? Perfect boni, zeto eto bála boni, zeto eto expert boni zaiba goi. Buzzo né? Ji. Ónto ki gorí táiba, kucíc gorí táiba. Incállah tuñí de asé uggúa Ruáingga uggúa great artist óire, famous óire zaiba goi. Tuáñr knowledge ín tu asé bout zone faida ókkol hásil gorí faribo. Cúkuriya, aijja video mazé kissú time diyó de yían lai buli. Toi incállah samottún illa aró, zodi illa dhoóñr dhoóñr art gorón, aró cúndor cúndor lage de endilla. Mani interesting art ókkol zodi samottún goré de óile, ín loi aró video banabálla incállah niyot asé. Toi tóile, aijja uddur. Assalamu alaikum. Please like and follow Bicesh Kol. Thank you.